Hoóde íba tui ainnós de foicálla ainnós de. Aññí íba no aníbolla hoóilam. Tui yabar thiañ deikkós de, yabar thiañ saiyóre ainnós de, lo, tor bou tui lo, futor bou lo. Bout fuainde bou félai giyé de asé. Ar cúdu bou félai noó, eén wakiya yó asé. Protom din neká donor fore, cóbe zafaf, ze protom rait bouwor fuáñre tákibolla, hotábattára hoibolla giyé de raitte zeéñtte moómor hoorgán tulí saiyé, "Ó mamma, añáre daháiye uggúa, diyé de uggúa." Aññí zeéñtte beraitó giyí, tohón daháiye de añáli sóço daháiye rañgawa, ehón digí diyé de mukór mazé zibáttu gula furaiyé, íba diyé de boi táikke. Éçe kiyór hotábattára sálamot de diyé né honó bái giyé de, kuntá 5-6 mac kuntá hoçé de. Ek kuzar mazé kiyó Malaysia giyé, kiyó Dubai giyé, kiyó Amerika giyé, éçe kiyó biya cádi goré kuntá. Ettór dúka zibonor mazé ar no hái. Zibonor protom laif dúka. E futollá, ze bái futollá, ze báiyollá, ze fuallá bou zuittó zaiba. Morotfuar boro góror cómfot, maiyafuar boro góror cómfot ekká mil asé né saiba. Kiyá? Bicí tuangor maincór zerfua anilé, íba hoóibo de ki, "Aññí toré kini ainní de, hoor añáre indú de," eén hoóibo. "Aññí toré kini ainní de, thiañr buska di kinní de, thiañ yabar thiañ óile goi, ziínor thiañ óile goi, aññí toré thiañ di kinní de," eén hoóibo. Bicí dhoóñr maincór zerfua anilé. Abar bicí gorib maincór zerfua anilé yó, ette hoóibo de, óur oríye, óur oríttún íbar lorasora bála no lagibó, záñçu diya betar lagibó. Gorib maincór zerfua ainné dua, hándan sóço, boro hándanor góror mazé bou banaiyé dua, ebbe fádda manúicor zerfua idare górot bou banaiyé dua, íbar lorasora cúndor no lagibó, hotáye hotáye hoóibo de, giya hát fistan no dekós né ki endilla iín, eén hoóibo, óri, hotá dhoóñr dhoóñr hoóibo. Óibo gorib maincór zerfua dua, hotá ekká musuri musuri dhoóñr dhoóñr niya lagibó feçor bútottún. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, insán zatir zindigi zeno cúndor za bone, e cúndor za bonibolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Adom alaihissalatu wassalam zeéñtte ma Háwar dike nozor der, Allah hoódde, "Ó Adom," hoóde, "Háwar loi zodi tuñí matibolla soódde óile, hotá hoibolla soódde óile, dháha anibolla soódde óile, tuáñttú ki adai gorá foribó? Mohór adai gorá foribó." Allah saáito bóli, eéñtte ar honó thiañ foicá no accíl. Allah saáito kissú sára, kissú binimoy sára. Allaye ma Háware Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor cóngini banai di faittó né náki no faittó ze? Óbe faittó né náki no faittó? Faittó. Kintu binimoy sára, mohór sára, ma Háware Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor hañsé zaibar ki no de, hañsé loi zaibar ejazot no de. E hotár cámne dile aññí eddonottú buzá foribó de, Allaye maiyafuain zati zuún asé, úunore Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore bananor fore, Hozrote Háware duniyar zominor mazé foida gorónor fore cónge cónge Allah taala maiyafuaindóre dami banai diyé, subhanallah. Allah taala maiyafuaindóre ki ola banai diyé ze? Izzot ola banai diyé. Zodiyó kitab ola, tarik ola lekédde, ette thiañ no accíl, foicá no accíl, ki loiyóre mohór adai goijjé? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól. Allah taala eddonoré eén uggúa nobir ummot bonibar cúzuk gorí diyé, ze nobir ummot bonibolla agor agor nobi ól foijjonto dilor mazé tomonna goijjíl, "Ya Allah, añáre ekká Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekká ummot banaiyóre hácor goríyo na." Etolla kitabot leká asé, Hozrote Isa alaihissalatu wassalam céc zugor modde nobi óiyore aibó de no, ummot boniyóre aibó, subhanallah. Allar hañsé bicí acá goijjíl de Muhammadur Rosulullar ki bonibolla? Ummot bonibolla. E nobi Hozrote Isa alaihissalatu wassalam de ditiyo bar abar aibó ummot boni, yiántu Kiristan ókkole hoóde, hoóde céc nobi Muhammadur Rosulullah noó, nauzubillah. Céc nobi hoóde Hozrote Isa. Beggúne ek awaze hoó, nauzubillahi min zalik. Beggúne ek awaze abar hoó na, nauzubillah. Céc nobir nam ki nam ze? Muhammadur Rosulullah Sallallahu alaihi wasallam añára beggúnor ki nobi ze? Céc nobi. Náki Hozorote Isa alaihissalam ze? Isa alaihissalam céce aibó de yían óine ze? Isa alaihissalam moran né náki ziañta ze? Moijjé né náki Allah ziañta tuli félaiye ze? Náki Kiristan ókkole ziín cíkai de ín hoibá ze? Kiristan ókkole din íba mana. Isa alaihissalatu wassalamore súlit sóçai en hoó, beggúne ek awaze hoó, nauzubillahi min zalik. Kintu añára Yuhudi Kiristan ókkole ki falon goré? Uggúa kros dekó né, kros? No dekó? Haspatalot no dekó? Dhaktor ókkole de de, añárar musolman dhaktor ókkole en cúndor gorí lal uggúa kros de de, hooror mazé, ínor maána ki? Dhaktor zibáye lagaiye íbaye no zane. Dhaktor zibáye lagaiye íbaye no zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e kros sinnottún hámica basi tákiba bóille Kiristan ókkolor alamot. Kiyór alamot ze? Kiristan ókkolor alamot. Tarár yíanor proman óilde Hozorote Isa alaihissalatu wassalamore súlit sóçaiye. Kiyé sóçaiye? Hozorote Isa alaihissalatu wassalamore súlit sóçaiye náki Allah asmanot tuli félaiye ze? رب نے حضرت عیسیٰ کو آسمان پر اٹھا لیا۔ رب نے حضرت عیسیٰ کو آسمان پر اٹھا لیا۔ عیسیٰ کو آسمان پر اٹھا لیا۔ Cáir ókkole ceeror mazé bafe añárar cámne er age ceer ókkol gaiyé de, añárattú mukhosto asé. Allah pak Robbul Alamin Hozorote Isa alaihissalatu wassalamore asmanot uthái loi félaiye. Añára yíanor mazé beggín ekmot no ze? Biccác asé ze no ze? Súlit sóçaiye de noó. Zodiyó Kiristan ókkolor akida Isa alaihissalatu wassalamore kiyé sóçaiye? Súlit sóçaiye. Yíanolla tará gom hóar óiyoré, perecani óiyoré, ítara kros sinno íba ki goré? Bebohár goré. Añára musolman óiyoré zodi, musolman dhaktor zodi, ke hoó de cáda hooror mazé dhaktoror hoor lagai diyé zodi kros sinno bebohár goré de óile, íba ki musolmanor torika buzí goré náki Kiristanor torika buzí goré? Uciyar tákon dorkar. Morissar ek dhaktor bar bar kros sinno bebohár goré, añár musolli, kúb bálobacé, muhábbot gorí, kúb bála dhaktor. Añára yó yían udbódon gorí bicót dawot di, aññí nize íbar siçot boiyóre, ehóno sóbi asé. Kintu face kros sinno saái de yían lukai félon, musolmanor torika noó. Laste abar kros sinno bad di ful tul bocái diyé ehón. Tóile ei ítarar dawa Hozorote Isa alaihissalatu wassalam céc nobi hísabe aibó. Ebar añára buzí tákile hoói, Isa alaihissalatu wassalam ki céc nobi hísabe aibó de náki céc nobir ummot boni aibó de? Buzí no fari falla de. Ín yad rakón dorkar. En mahólor bútore así añára, onora en mahólor bútore asón, zeçé ínor dawot kintu already soler. Ínor dawot soler de no ze? Soler. Etolla ín ekটু zani rakón dorkar. Musolman musolmanor akida talim donor ejazot asé. Kiristan Kiristanor talim, tarár akida talim donor ejazot asé. Yuhudi ól Yuhudi ókkolor dawot donor ejazot asé. Mog ókkol Mogor dawot donor ejazot, dawot dite hono bada nai, zar dawot te di faribó. Kintu añára musolman haisiyote e jinisor dawot donor hókdar Isa alaihissalatu wassalam céce nobi hísabe aibó de no. Isa alaihissalatu wassalam añárar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot boni aibó, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, en uggwá nobir ummot bonibolla cúzuk óiye, ze nobir ummot boni aibolla nobi ókkole foijjonto arzu goijjé, tomonna goijjé. Allah taala ei nobi ókkolor bútore kissú nobi foijjonto, hás gorí Isa alaihissalatu wassalamor duare kobul gorí Allah taala ummot hísabe Allah dusra bar abar zominot aibó, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, en nobi Ze nobir nam dóriyóre Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore Allah pak Robbul Alamin ma Hawar mohór adai goráiye, subhanallah. Foicá no accíl, taka no accíl, hono kessú no accíl. Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore zeéñtte mohór adai goitté hoiyé, Hozrote Adom alaihissalatu wassalame formar, "Ai Allah, añí ki jinis diyóre mohór adai goijjum, añáre ekká zanai do." Allah pak Robbul Alamine formar, "Ó Adom, Hozrote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nam bazaiyóre ze kolimaye toiba asé, la ilaha illallah, Muhammadur Rosulullah." Óde kolima foille Hozrote ma Hawar mohór adai ói zaibo, subhanallah. Yián buzíbolla saidde mere muhtarom dustó buzurgó, e ebtedai zug insán sristi gorónor fuare fuare Allaye uggúa morotfua, uggúa maiyafua. Morotfuar nam óilde Hozrote Adom alaihissalatu wassalam, Adom nobi, ar maiyafuar nam óilde ma Hawa. E duizonoré foida gorónor fore Allaye mohór dede talim diyóre maiyafua hóde íbaré fucá sá dóra no za. Mohór sára maiyafuaré góror mazé nizor zoruriyatolla estemal gorá no za. Yián buzáiyoré pitibir anewala somosto maiyafuain ókkolor izzot baráiye náki no baráiye ze? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ó fordanocin maa boináin ól, onor izzot ziyán asé yíanoré, onor somman ziyán asé yíanoré, Allar nobi emon bulondo mortoba hásil goráiye, emon izzot wala banaiye, emon dami banaiye, ebtedai Islam no, ebtedai insán, insán zeéñtte óite loiyóre foida goijjé, eéñtte óite loiyóre aij foijjonto maiyafua zodi mohór sára neká gorédde óile, e maiyafuar neká ziyán asé yían sóhi no óibo. Hatta ki hadisor modde etodhúku foijjonto asé, maiyafuar hók adai no goríbar niyote zodi honokiyó zodi maiyafuare nekár tole zodi bou banadde óile, nekár tole anedde óile, mohór dóredde mohórana adai goríbolla dilor mazé niyot nái, mohórana adai goríbolla dilor mazé moksod nái, mere muhtarom dustó buzurgó, cúdu manúicoré fúnaibolla dórer, ór óriré razi goríbolla dórer, kintu dilor bútore mohór adai goríbar zodi niyot no tákedde óile, ó duniyar musolmanor morotfuain ól, kiyamotor maçor din Allah taala onore bodda zalem hísabe galor mazé gusto sára tiya goráibo, nauzubillah. Añárar somazor modde bohú morotfuain ól asé, mohór dóijje, kintu thík moto ki adai no goré ze? Mohór adai no goré. Beci asé né náki hom asé ze? Beci asé, mohór thík moto adai no goré. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, proyozone mohór hom dóriban. Mohórore hono hono somoi hono góror maiyafua ekká cúndor cándor óile, dhoóñr maincór maiyafuain óile ekká mohór barái dóre. One mohór barái dóribar somot kéyal goríban de, aññí zaré mohór barái dóriyoré zar fua biya dir, asóle ki íte ídun mohór donor layek óine? Edin di faribó né? Náki zeén mohór dóijje, eén hotodin fore zoutukolla fiçai dibo górot loi zaiyóre? Prai maiyafuaindor obosta dehá zar. Mohór ete furai dóijje, céce zaiyóre íte hoódde mohór intu zehetu dóijje, aññí eggúa holar eggúa diyé na. Falanar góror mazé e diyé, tor boro bóinoré uún diyé, íin diyé, e diyé, cé diyé, húnda diyé, húndar thiañ diyé, duan diyé, añáre ki diyós? Eén hoiyóre fiça dóre de, ek kuñtok górot zaiyóre mohór abar aná foré. Zoutuk abar aná foré. Etolla meherbani gorí biya gorá biccór mazé morotfuaye mohór ín ki adai gorí faribó náki no faribó, ín beggún buzí sintiyoré mohór dóriban. Foroborti zer fuattúno hañda no fore fán, zamai óiyo zalem no bone fán, kiyamotor moidanor mazé zalem hísabe gusto sára tiya no fore fán. Añára mohór dóribar somot mazé kéyal gorí mohór dóri faijjum né de, incállah? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, E hotágan buzáibolla saidde, e gór ziyán asé yían zodi cánti ódde óile onor ofis cánti tákibo, onor iskul cánti tákibo, onor madrasa cánti tákibo, onor duan cánti tákibo, onor bazar cánti tákibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, bohú manúic cúndor cántor, honó dháttun obáb nái, honó dháttun homti nái, fucár etebare homti nái, zaga zominor etebare homti nái, manúic íbar sommanor etebare homti nái, somazor bohú boro neta. Kintu górot zadde óile manúic íba jahannamor ek tukura ói giyé hon lager, nauzubillah. Íba górot golonor fuare fuare íbattú lage de, yían ekkán jahannamor ek tukura fán lagor. Maiyafuain de sailé gór yíanoré jonnotor tukura yó banait fare, íbar amolor duara gór yíanoré jahannamor tukura yó banait fare, fare náki no fare de? Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, zamai zendilla ocánti uçók na keno, bazaror mazé ocánti hásil óiye, duanor mazé ocánti dahá zar. Baáre hamai goittó giyé de eçé ferecáni dahá zar, ocánti dahá zar. Hamai goijjé sokal óite loiyóre bikal foijjonto manúicor góror mazé mozuri goijjé, ham goijjé. Endilla manúic zodi górot aiyóre nizor bibi zodi ekka muk gali zodi añcé de, zodi añca deké de óile, bibi zodi ekhlasor niyote zodi nizor cámir muúntu aiccé de óile, e cámi íbar ze kualor sam kurail de, sára din ocántit accíl de, ocánti muhurtor bútore dur ói zaibo né náki no zaibo? Etolla Allar nobi hádisor modde formar, biya goronor fore onottún ocánti zahér gora no fore fán, añár bou hala, añár bouwor sok tera, añár bou áñçi no zane, añár bou mati no zane, añár bouwor dat cúndor nái, añár bouwor muk cúndor nái, añár bouwor áñça cúndor nái, añár bouwor lorasora cúndor nái. Foroborti yían obizuk gora no fore fán, córiyotor mosola onuzai nizor bibi ziba asé, íbare ek nozor saibolla buli óre córiyote ejazot raikké, alhamdulillah. Cúdu saibo de no, proyozone maiyafuare áñçai saibar ejazot foijjonto asé, foroborti morotfuaye honó aibor hotá zahér gorí no fare fán. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, hádisor modde asé, تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onottún zodi gór ziyán asé yíanoré zodi jonnotor ek tukura banaibolla mone hoór, jonnotor honó tukura bana no za, nomuna hísabe zodi cántir zaga zodi banaibolla saidde óile, ze femili zibon háçaito zaiyóre sokor faní nakor cíyone sodor bodor no fán, e górot zaiyóre e góror hotá e górot buza no fore fán, zamair hotá manúicoré boyan gora no fore fán, bibir hotá manúicoré boyan gora no fore fán. Ó fordanocin maa boináin ól, bou banaibár somot mazé sairgán jinis saiyóre bou banaiba. Hoán jinis ze? Sairgán jinis sai bou banaiba. Añára zará bou zuitto zai, iín kúb kiyal goríba. Cúdu ete lakkór lakkór durus kura háito zaile ham no óibo, yá hodún asé de durus kura no há bóle. Kiyá ehón eçé bibinno dawot to, dawotolla imam sáb huzur bóle foijjonto feçor samra dhañr ói zargói. Mazi ól sóho imam sáb huzur ól háito mon no hoó de dawot ekkán dórer ekkán. Ehón bou saito zaite zar, notun uggúa hol bair goijjé bóle hoó de añára no háiyum né, eçé ziín hóros óibo iín ekká hísab gorí thiañ gín de félai loi zaibi. Baittat goré de manúic itarát hoctho no dór de. Keén cúndor dalali dekón né be? Tóile cúdu háibar niyot goijjum de no, loibar niyot goijjum de no. Ektu córiyotor usul kiyal rakíba. Hoón jinis sairé bou banaito hoiyé de? Ek nambor, تنكح المرأة لأربع: لمالها. Ze górorttún bou banaibá, ítarar góror mazé cómfot keén asé saibá. Cómfot no tákile no aníba de en no, cómfot tákile aníba de en no. Ze futolla, ze bái futolla, ze báiyolla, ze fualla bou zoitto zaiba, morotfuar boro góror sompot, maiyafuar boro góror sompot ekká mil asé né saiba. Kiyá? Bicí tuáñgor maincór zerfua anilé, íba hoóibo de ki, aññí toré kini ainní de, hoor añáre indú de, en hoóibo. Aññí toré kini ainní de, thiañr buska di kinní de, thiañ yabar thiañ óile goi, zinor thiañ óile goi, aññí toré thiañ di kinní de, en hoóibo. Bicí dhoóñr maincór zerfua anilé. Abar bicí gorib maincór zerfua anilé yó, ette hoóibo de, óur oríye, óur oríttún íbar lorasora bála no lagibó, záñçu diya betar lagibó. Gorib maincór zerfua ainné dua, hándan sóço, boro hándanor góror mazé bou banaiyé dua, ebbe fádda manúicor zerfua idare górot bou banaiyé dua, íbar lorasora cúndor no lagibó, hotáye hotáye hoóibo de, giya hát fistan no dekós né ki endilla iín, en hoóibo, óri, hotá dhoóñr dhoóñr hoóibo. Óibo gorib maincór zerfua dua, hotá ekká musuri musuri dhoóñr dhoóñr niya lagibó feçor bútottún. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, insán zatir zindigi zeno cúndorja bone, e cúndorja bonibálla mere muhtaram dustó buzurgó, 1500 bosór age óite loiyóre Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, age asíle kiyá gorí do? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 1500 bosór age óite loiyóre aññí edduanore, aññí edduanor gór cúndorja tákibolla, jahannamor tukura no bonibolla, mere muhtaram dustó buzurgó. Ehón kissú kissú góror bútore golonor fore fore roidor gorom to asé de asé. Roidor gorom to asé de asé, nalar gondo to asé de asé, fuzzíaindor hoor sóorottún bac uçér de yían to asé de asé. Abar nizor bibir hotár harone, hoito honó góror zamair hotár harone, gór ziyán asé yían ek dóronor jahannamor tukura boni zagói, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor mon fresh tákibo, mon thánda tákibo, zodi onor bibi zodi nekkar boinno de óile, dindar porhezgar boinno de óile, abar onor sompot beggún tákileyó, onor bibittún zodi zala fura táke de óile, bibir hostor maddom diyóre onor dil ziyán asé yían sorboda ocántit tákibo. Onor dil ocánti táke de óile, onottún alem dekíleyó bála no lagibo, tobligi wala dekíleyó bála no lagibo. Ze honó haz bála hazor mazé onottún cámil óibolla mone no hoibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor gór ziyán asé yíanore jannator ek tukura banaibolla zodi mone hoó de óile, 1500 bosór age óite loiyóre nobiye dahái diyé de torika onuzai, تنكح المرأة لأربع لمالها. Biya goraibar somot de, bou banaibar somot de, sairgán jinis saiyóre bou banaiba. Ere bútore ek nombor óilde sompot, itaró sompot, itaró sompot mil asé né saiba. Ebbe fuainna fuainna no óileyó, ektu unis bis óileyó solibo. Abar en no ze, ebbe goribor maiyafua uggúa failam, nekkar dindar asé, gorib hoiyé de tolla, Allar nobir hádis onuzai sompot loi mil no hádde tolla bou no banailam, en no. Iín ekkán mesal diyé de, zodi faredde óile bála, sompot duní górot zodi fuainna fuainna mil tákedde óile, tohón tará dunúzon ekzon arekzonore oñl dahái hotá hoibar cúzuk no faibo, ekzon arekzonore hékarot goríbar cúzuk no faibo, dunúzon fuainna fuainna zibon solaibo, alhamdulillah. Iín óile faille bála, no faille honó honó góror nekkar maiyafua ebbe gorib, endilla tuáñgor maincór bou banai de nai né? Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, goribor maiyafua zodi nekkar óileyó, porhezgar óileyó, foicá no tákileyó, sompot no tákileyó, honó honó cómoi ek gorib maiyafuare bou bananor ejazot asé. Tóile ek nombor, kufu milaibo, kufu, kufu. Sompot, maiyafuar sompot, morotfuar sompot, duniyán mil asé né saibo. Iín ki foroz hísabe hoidde náki ete faille bála hoiyé? Eçé hár huzure buijjé. Huzure kintu añár hotár mazé hoiyal dil, añáttu monot asé. Dunú góror sompot milai faredde óile, tóile fuainna fuainna asé né saiba, bou saito zadde ítara. Aññí eéno hoiyí de, fuainna fuainna no tákde óile, honó honó cómoi nekkar maiyafua ódde óile, gorib maincór maiyafua óileyó tuáñgor góror mazé bou bana za. Hádis íbar céce hotá yían asé. Hádis íbar céce hotá yían asé, yíanor mikká aññí zaidde aiyó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor, morotfuar cómfot, maiyafuar cómfot, dunúzonor cómfot mil asé né náki nái, yían saiba. Zodi morotfuar boro cómfot, maiyafuar boro cómfot ektu mil táke dé óile, endilla gorí biya gorai fare dé óile, gór yíanor mazé cánti nazel óibo. Ho nombor giyé diya? Bou banaibólla hoán jinis saite hoiyé? Ek nombor ki soón, cómfot, cómfot mil asé né náki noó, yían saibó. Dui nomboror mazé óilde, ولحسبها, hásob nosob, bongcó bongcó mil asé né náki nái saiba. Hono hono cómoi zamair bongcó alemor bongcó, maiyafuar bongcó suror bongcó asé né náki nái? Maiyafuar bongcó mufti sábor bongcó, morotfuar bongcó dhaháitor bongcó asé né náki nái? Óibo nái? Erimma ói no táke hono hono cómoi? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, uttom foribaror manúicolla zodi uggúa ze hásob nosob thík nái, bongcó thík nái, ze góror bongcó óile maincé sép fela, endilla maiyafua zodi morotfualla bou banaiyé dé óile, hotodin fore zodi hono harone zodi ekzone ekzone zodi kuittha kuçí diyé dé óile, maiyafuare bongcór nam dóriyore ekkán nam muk hála dé endilla hotá no hoibo né? Hotá buzá zaiyé né ze? Há. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror modde óilde maiyafua de morotfuar bongcó thík asé né saiba. E bongcó yó bála, e bongcó yó bála, endilla dé óile bongcó saiyóre biya goraiba. Bongcó mil asé né saiba. Erfore tin nombor, ولجمالها. Maiyafuar cúndoijja keén asé saiba. Hono hono cómoi maiyafuar cúndoijja no saiyóre zodi mal doulotor ikká saiyóre bou banaiyé dé óile, hotodin fore e bou íba bafor golar mazé bañdí der né náki no der? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, tin nomboror modde Allar nobi formar, ولجمالها. Maiyafuar cúndoijja keén asé yían saiyóre bou banaiba. Maiyafuar cúndoijja saiyóre bou banon yíano ekkán córiyotor bútoror hotá. Yían ekkán córiyotor bútoror hotá. Añárar madrasar uggúa mudaris raikkí goto cónibar óito loi. Muftiyo, muhaddiso, tobligiyo. Sairó mikká gun asé, alhamdulillah. Dhákattu foraleká goijjé. Íba azi inna górot cúti di zaibo óile, zon huzur górottu berai, engori cónibar aiccón. Te huzure hoódde, "Huzur, añálla uggúa bou saiyó." Aññí to bou hondilla ówa foribó? Hoódde, "Huzur, nekkar, dindar, intu saiba de saiba, ekká cúndor na cúndor, yían ekká saito hoiyó, zará bou saibo ítara." Huzure buzít faijjé de, Kuran hádis onuzai bou cúndor on, yían ekkán córiyotor bútore manúicor tokazaye saá de ekkán amol yían. Bou cúndor on beggúne no sai añára. Keén hoó de? Bou cúndor on beggúne no sai. Fottek zonor dilor mazé tamanna táke de bou ki ók, cúndor ók, yían sa. Yían imani tokaza yó, ebong jismani tokaza yó, monor tokaza yó, bou cúndor on sa. Keén hoó dada? Thík asé na? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, kiyal rakíba, zará bou saito zo, e bou saito zaibar cómot sairgán jinis matát rakíba. Cúdu zaiyóre almari dibo né, falong dibo né, ki dibo, gari dibo né, hoto toñca gorí ítarattu saman kúze de bout, ítara zaibar cómot hotá banai za. Tuñí ekkán hoiba, aññí ekkán, beggín ezzone hoilé abar hoctho ói zaiboi. Ezzone sát fore fore ekkán, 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 ekkán tuli tuli hoiba. Hotá banai za, bou sai za de ítara. Ín no gorí, nazayez torika ín bad di, morotfuare ki diba no diba, folanar mazé ín diye, cúnar butang diye, e diye, se diye, hotá ín no hoi. Tejjange hotá ín bad di, ehón ekká córiyotor hududor bútore táki fuaindóre bou banaiyó. Gór cánti óibo, incáallah. Tin nomboror mazé ولجمالها, maiyafuar cúndoijja asé né saiyóre, cúndoijja saiyóre bou banaiba. Erfore sair nomboror mazé óilde ولدينها, maiyafuar bútore din asé né náki nái saiba. Maiyafua fazaile amal, maiyafua behesti zewar, behesti gohar, Maiyafua Muntahab hádis, fazail sadakat, fazail hoj fori fare né náki no fare? Kurane Kerimor telawot fori fare né? Hádisor kitab Riyazus Salihin fori fare né náki no fare? Yián ekka saiba. Maiyafuar bútore dindariyot hotottuku asé? Maiyafua nekkar né, dindar né, forhezgar né, yián ekka saiba. Hon óiya? Ek nombor, don sompot mil asé né saiba. Dui nombor, hasob nosob bongco thík asé né saiba. Tin nombor, cúndoijjo asé né saiba. Sair nombor, din asé né náki nai saiba. Hon óiye ze? Sairgán azira loile azira dit faribá né, incállah? Ekka murubbi ókkole kúb beci gorí kiyal goron. Murubbi ókkole kiyal goron, zara bou saito zon iín goijjón, iínor bútore borkot asé, háir asé, cánti asé ér bútore. Mere muhtaram dustó buzurg, erfore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ó Abu Huraira, fazfar bizatid dini taribat yadaka." Bou saito gile, bou saito gile eçe sompot mil dehá no zar. Onor sualor juab aiyér, ekka kiyal gorí fúinnon, sual onor iyanor juab aiyér de. Allar nobi formadde sairwán boyan goronor fore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sairwán boyan goronor fore, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure formadde, "Ó Abu Huraira, bou saito zadde óile sompot thík nai, sompot elumelu, hoito itarot gorib, hoito itarot gorib, hoito itarot tuangor, hoito itarot tuangor. Sompotor obosta saito hoi de yián hono mil nai. Hasob nosob saito hoi yián hono mil nai. Cúndoijjo saito hoi yiánot hono mil nai. Sair nombor ziyán asé, din zodi táke de óile, fazfar bizatid dini taribat yadak." Allar nobi formadde, "Ó Abu Huraira, tinnán zodi fa no zadde óile, cúdu din zodi fa zadde óile, e dindariyotor mikká saiyóre maiyafua ibáre góror maze bou banaiba." Onor sualor juab faiyón né? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ól, en no ze sompot mil táka foribo, hámaha mil táka foribo, hasob nosob bongco hámaha thík táka foribo, cúndoijjo hámaha thík táka foribo, en no. E tinnánor bútore zodi ekkáno zodi no táke de óile, ibár bútore din táke de óile, e ekkán dine maiyafuar tin dhoilla jinis ofuron asé de, iínoré furon gorí dibo, alhamdulillah. Din táke de óile, zamair dilor maze hámica kúci táibo náki no táibo? Zamai kintu bou cúndor óileyo kúci óito, sompot beci óileyo zamai ki tákito? Ór górot hono obab nai, añí beholot foille ór górot hélo, en hoile thela gari di theli di foóñsai dibo ekebare. Tóile sompotor maiddomeyo cánti hásil ónor torika asé. Hasob nosob thík tákile hono hono somoi zamai óile gorbo gorbo, añí mufti sáb huzuror zamai, añí muhaddes sáb huzuror zamai, añí hedmazir zamai. Hono hono somoi zamai óile ór góror zodi hasob nosob ba bongco thík táke de óile, Hán bongco, Miyazi bongco, hé, endilla Forazi bongco, ek ek bongcor fohór goríyore hono hono somoi zamaiye ki gore? Fohór dahá, kúci dahá, ekটু bol dahá. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, sompot diyore zendilla kúci hásil gora za hono hono somoi, cúndoijja diyore zodi hono hono somoi kúci hásil gora za, abar hono hono somoi bongcor maiddom diyore kúci hásil gora za. E tini kisimma kúci hásil goronor torika nai, sompot thík nai, bongcoyo thík nai, cúndoijjoyo thík nai. Din zodi thík táke de óile, Allah taala e dinor bútore tin kisimma cúndoijjore Allah zahér gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ze Muslim Shorifor hadisor modde formaye, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allar nobi formaye, duniyar zedún sompot asé, somosto mata zun asé, somosto soru saman zun asé, Iín beggúnor mazé sobsaite uttom óilde nekkar maiyafua, cúndor maiyafua no hoó, foicáwala maiyafua no hoó, bongcóola maiyafua no hoó, bongcó thíkola maiyafua no hoó. Ekmatro hoiyé dé, zodi maiyafua zodi dindar nekkar óiye dé óile, e maiyafua íba pitibir somosto somfotottún aró sera somfot, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, onor góror mazé somfot no táke dé óile nam muk hala no goijjó, cúndoijja no dé óile nam muk hala no goijjó. Bohú góror maiyafua cúndor, kintu cúndoror bútore lok furaiya asé né náki nái? Hono hono góror maiyafua kúb cúndor, cúndor óile ki óibo? Zamai íbar hátor mazé mozlum, hóor hóri íbar hátor mazé bondi, hóor hórire zala zontrona goitté goitté, hóor ó fuañitta uçí óre hañde, hóri ó fuañitta uçí hañde. Ai Allah, futor bouye emon bábe zalar, ze zala mone hoó kiyamotor maçor dine one añáre no zalaiba. En hoi hoi, hono góror maiyafua cúndor óileyo, ór óri zer fuaindó, futor bouwóttun cúndoijja bouwóttu hoctó far né náki no far? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, bou hala óileyo, kintu somfot sára óileyo, hásob bongcó sára óileyo, gorib maincór maiyafua óileyo, maiyafua hala óileyo, hono góror modde íba manikor dolattún aró bicí adoijja boner né náki no bone? Etolla somfotor hono etebar nái, ín milai faille bála. Ar cúndoijjar hono etebar nái, milai faille bála. Hásob nosob bongcór hono etebar nái, milai faille bála. Milai no faro dé óile dindar nekkar ziyán asé, yíanor mikká saiyóre bou banaiba. Allah taala onor górore jonnotor ek tukura banai dibo, alhamdulillah. Tóile gór cánti, íbar somaz cánti, ofis adalot, íbar bebsa banijjo, bazar, dukan, íbar ofis, íbar iskul, íbar madrasa, beggún cánti zodi ki ódde óile ze, gór cánti ódde óile. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kitab ola formar, aññí edde onor gór cánti óibolla hoekkán alamot asé, hoekkán forisoy asé. Ere bútore ekkán alamot, bou banaibar somot ze nekkar bou saiyóre bou banaito hoiye, sairgán jinisore samne rakíyore bou banaibolla cesta goitto hoiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foila sátor amol óilde, e maiyafuar bútore nekkariyot asé né, dindariyot asé né, forhezgariyot asé né, ín saiyóre bou banaiba. Yían óilde bou banaibolla foila sátor mazé hók. Ek nombor hók adai goijjó, gór cánti óibolla. Dui nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, aññí edde onor góror mazé bou bananor fore, onor maiddom diyóre zodi gór yíanore jonnotor ek tukura banaibolla saádde óile, cántir ek bagan banaibolla saádde óile, ó musolmanor morotfuain ól, dui nombor amol óilde, e maiyafuare zulum gorónottún hefazot tákiba. Ki tuaito mone hoilé, gór yían zodi fulor ek bagan banai rakíbolla mone hoódde óile, jonnotor ek tukura banai rakíbolla mone hoódde óile, aññí edde onottún dui nombor amol ki gorá foribó ze, bibire zulumottún ki gorá foribó? Hefazot forma foribó. En no ze cúdu beçiyaindor hotá hoótte aibó, molla huzure morotfuaindor hotá no aibó, sual ain lekkán goríba sai, uno beggún aibó, aste aste entezar goron. Somoi bicí lamba no fán, bicí baiththá no fán, onorare añí buzái di zaiyum de, incállah, buzái di. Saá bana ekka homai de bolo, maincór to hoctó saiyó. E boi boi banano noile. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol, e maiyafuare ze zulum gorá asé, zulumottún hefazot goríba. Ze zulum Allah taala fosóndo no goré, bála no bacé. Allah Kurane Kerimor modde zalem koum zodi táke de óile zalemore Allah taala hedayotottún mahrum rakíbo hoiye, nauzubillah. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añára ze bibire góror modde bibi hísabe mohór diyóre góror mazé bou banai, hono hono somoi en en ham ókkol bouwor duara gorái, ziyán bouwore zobor oja zagói, bouwor uore zulum ói zagói. Ó hoór horí fordanocin maa boináin ól, kéyal rakíba, onor bibir di, onor futor bouwor diyóre ze hammán one loibolla saiyó, íyor mazé zodi onor maiyafua óito, e maiyafuar duara ettór ham yían one honódin loitá né. Age to gesor sula no accíl, dargúa sira goittó. Dargúa diyóre bát salon rañdá foittó. Bou yó asé góror mazé, zérfua yó asé, feçor zérfua. Hoór horí dargúa siribolla zérfuare no hoibó, bouwore hoibó. Óri, ete boói tái boói tái hábi né, gañçar duare no neeli, bandhar duar no dekí, olar duar no dekí, rumor bútore toré golai golai ar hodin hábaibo. Neeliyóre dargúa siri lo. Yián hoiyé dé haré ze? Futor bouwore. Futor bouwor sámne hotá yián hoó, kintu nizor zérfuar bela hotá yiánottú dure táke. Mere muhtaram dustó, hadisor modde asé, aññí edde tukkún foijjonto kamel imandar, kamel mumin bonda boni no faijjum, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ek hadisor modde asé. Ar ek hadisor modde, تحب لأخيه ما تحب لنفسه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor báiyolla ze jiníccán one muhábbotor nozorot saitó laiggó, yián age onor nofsor etebare one muhábbotor nozorot sónna saiba. Onor nizolla ze jiníccán bála buli mone goríba, oforzonolla yó yiánore bála buli mone goríba. Nizor zérfua zodi góror mazé táke dé óile, mere muhtaram dustó buzurgó, nizor zérfualla zodi yián one munasab buzón dé óile, tohón onor futor bouwolla buli munasab buzi faribán. Onor zérfuar bela zodi kuru kuru ódde óile, bouwor bela kiyólla mokuru óibo? Nizor bela óile beggín kuru kuru, Azizul Hok Al-Modoni sábe hoó, nizor bela óile beggín kuru kuru, oinno kiyór bela óile mokuru. Nizor zérfuar etebare óile, ó ma, añár zérfua duk faibo, hosto faibo, íba ekkán dargúa siribo. Dargúa siribo de zibá goróni banai, íba dargúa siribo de. En hoiyóre bohú góror óur óri, zamai sóho mili nizor cúddor bibire hosto der náki no der? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nizor futor bouwe sóijjo gorí no fare de, bordasto gorí no fare de, endilla hono jinísore sabai no diba, mere muhtaram dustó buzurgó. Age sinta goríba, e hammán to aññí añár feçor zérfuar diyóre gorai faittám, foror zérfuar diyóre no gorai. Aijja añár zérfuar bela óilde óile kuru kuru, oforzonor maiyafuare etebare mokuru banai félai, añár zérfuare etebare hálal banai félai, háram banai félai, añár futor bouwore etebare hálal banai félai. Añár zérfua gorí no faribó, óto bouwottu gora foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu ek dhoilla torika no, bohú dhoilla torika asé. Bouwore zulum gorónor bohú dhoilla torika asé. Hono hono góror mazé zérfua asé, mattún rot asé, bol asé. Mattú zérfuain asé de, zérfuain dóttin aró rot asé, bol asé. Morotfuain zun asé, ínottún rot asé, bol asé. Tarfore yó e diyorain ókkolor hoór zun asín, futor bouwore dúibolla buli óre zur goré né náki no goré? Bohú góror maiyafuain honíkkare buzái no farer, hoóiyo no farer, nize nize fet bóriyóre hái feladde, Allar mikká mutuwajjo ói, ítarar góror hoóror thalíba beggún futor bouwore dúa der, der né náki no der? هذا ظلم من الظلمات. یہ ظلم کی قسموں میں سے ایک قسم ہے۔ Zalem ókkole ze zulum gore, zulumor kisim ókkolor bútore ettú ek kisim óilde futor bouwore sabai don. Futor bou hoór dúibolla aiccé de né? Futor bouwore ze barra zaito laiggó, hoór dúaito laiggó, íin to córiyotor nái de hoitó né? Córiyotor masala onuzai nizor bibire diyóre théngot dó sibai din no fare. Nizor bibire di hoórot dó dúai din no fare. Nizor bibire diyóre sulat zal diya mai no fare. Nizor bibire diyóre kuróil matát loiyóre ki hoó de dargúa sirai no fare. Nizor bibire di diyoraindor hoór dúai din no fare. Óur óuror hoórot dó dúai din no fare. Zamair hoór to duror hotá. Hoó de gorá ká? Ó, íin gorédde hodún harone. Hodún harone gorédde. Maiyafuattú zodi biyaram óiye dé óile, Íbaré sikissá gorónor daitto ki óro górot náki boro górot? Keén hoón? Eé? Óro górot. Honodin no fúno? Maiyafuattú biyaram óiye dé óile maiyafuaré bála goríyoré uar foóñsai don. Cáririk biyaram, mansík biyaram. Córilor mazé biyaram óiye bóle dhaktori biyaram. Areggúa biyaram asé dé, adob ahálaikká biyaram, ahálak nosto biyaram. Iín banaibólla beggúnolla hoçé foóñsai dito hoiyé? Boro górot. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaror edún zimma no tákonor foriyó, e maiyafua zibá asé íba, órorir hoór duer, diyoraindor hoór duer, dhoore dile dók, kúciye dile dók, zalemi zulum goríyoré dúa dile dók, ze honó torika loiyóre maiyafua íbar goróni bananor fán gorí, gorónor dhikka goríyoré hás loito laiggó. Iín kiyólla gorédde hoóit faro né? Sular mazé zal diyóre bát bari dedde kiyólla hoóit faro né? Zamair nok haçi dedde kiyólla hoóit faro né? Zamai mosibotot foijjé dé óile dhuáñr uore rakíyoré zamairé ador gorédde kiyólla hoóit faro né? Zamaittú matá gúradde óile zamairé matá sibi dedde kiyólla hoóit faro né? Zamai biyaram ódde óile zamairé zodi endilla ocántir hálotor mazé sikissá goríbolla hácfatalot loi zadde kiyólla hoóit faro né? Zamai zodi fesraf fehana zodi hoór suor gorédde óile bouwe dúi dedde kiyólla hoóit faro né? Maiyafuar kissú hók zamair uore wajib no ónor foriyó zamaiye adai gorédde etollá ehsánot tuuror uore maiyafuaye kissú hók maiyafuar uore wajib no óileyo zamair ehsánot tuuror uore hók iín adai goré. Subhánallah. Maiyafuattún biyaram óile sikissá gorónor zimmadar córiyot onuzai maiyafuar maa baf. Ehón ki maiyafuar maa bafe gorér náki zamaiye gorér ze? Zamaiye gorér de no né? Beggún zamai no né? Zamair uore kintu wajib noó. Zamaiye ehsán gorí ki gorér de? Maiyafuaré cófokotor nozore, muhábbotor nozore sai sikissá gorér, ocúd aní hábar, hé, bouwore hédmot gorér. Endilla bina wajibe, wajib no ónor foriyó zamaiye zendilla hédmot gorér, yíanor ehsánot tuuror uore bouwe zamair ki gorér de? Hédmot gorér de. Asóle honó wajib de gorér de noó. Hédmot cúdu mattro dui dhoilla hédmot wajib de. Ho dhoilla hédmot? Ó bái, ho dhoilla hédmot? Dui dhoilla hédmot wajib bouwor uore. Ek dhoilla hédmot óilde zamair cáhida furon goríbolla zodi nizor zamaiye dhak dedde óile, tohón zamair monor acá fura goríbolla sára donnán bouwor uore foroz. Ho dhoilla giya? Ek dhoilla. Ar ek dhoilla óilde zamaiye muamalat muacarat thík tákibolla, córiyotor bútore táki zodi honó hókum dedde óile yían manonnán wajib. Ho dhoilla óiye? E dui dhoilla sára ar uin manonnán wajib noó. Íne te ehsánot tuuror uore gorédde, bát bari de goijjé na. Eén hoódde óile bouwor uore foroz óibo né honó? Hoó na bái. Aññí buzáibolla saidde, buzíyon, bála gorí buijjón. Zamaiye hoódde tui bát ká bari no dos añár báiyoré? Eén hoiyóre zodi bát bari no dos de yíanolla zodi sári félai de óile, íba zalem óibo náki alem óibo? Kiyá ki buzíyoré zalem óibo eén hoiyón de onora? Yían bouwor uore ki no ói zaitolla? Hók no ói zaitolla, yían loiyóre yíanoré icú banai talak de félai zaitolla zamai íba ki óibo? Zalem óibo. Hé, morotfuar cáhida furon no gorér, ze cáhida furon goríbolla hók yían manonnán ki accíl maiyafuar uore? Wajib accíl, foroz accíl. Yían adai no gorédde óile yíanoré icú banai ki gorí faribá? Tui juda gorí faribá. Otóba córiyotor bútore táki maiyafuaré ki dito laiggó? Hókum dito laiggó. Yían no manedde óile yíanoré icú banai tui juda gorí faribá. Bad baki zin sulat zal ká théli no dos, hoor ká fuan no dos, añár babaré ekká faní ká aní no dos, matár mazé ekká tel ká di no dos, ki hoó de hoor gín ká dui no dos, añár mawa ocústo ekká saito ká no dos. Inoré zodi icú banai zodi one talak don de óile, أنت ظالم كبير, one beci boro zalem. Kiyá iín wajib no, iín óilde ehsán. Ehsánot tuuror uore, óre ki gorédde, hédmot gorédde. Óre, bouwe matár mazé tel dito zait faribó né? Keén hoón? Añár dada tará to dhor dhor lager falla, uldha ói zaibo falla hoón. Zibon bór to bouwor ekká matár mazé tel diye aiccí, abar najayez hoódde óile bezailla no ónne. Óre, óri to maiyafua. Maiyafuaré hédmot beggún gorít fare. Fesraf fehana óite loiyóre matá óite théng foijjonto beçiainde beçiaindóre ki gorít fare? Hédmot gorít fare. Ar zodi ór ódde óile, hédmot gorá zaibou zodi óur zodi ekebare fóñta bura ói giyé dé. Ebbe bura, maiyafuane morotfua sini no fare. Endilla zodi ki ói giyé dé óile, ebbere zodi cáhawot sára ói giyé dé óile, tohón jismani hédmot, zibáre córilor hédmot hoó, tohón óurore hédmot íba gorá za. Taó abar bouwe bouwottu kontólot rakí dana foribó. Óur ebbe bura ói giyé dé ri. Óurottú kessú no tákileó bou to ehóno foijjonto juwan. Honó honó cómoi bura maincóre hédmot goitté zaiyó, bouwottu ki lagit fare? Bála lagit fare. Ke morotfuain to, morotfuaindottú bout dhoilla jus ókkol nai córilor mazé, ek ek zaga hédmot goitté zai. Honó harone zodi bouwottu zodi ador muhábbot lagi giyé dé óile sibi diyar mazé, tohón kintu masala dhoóñr ói zaiboi. Etolla Allar waste córiyotor masala onuzai óur zodi duniyait ziyata táke dé óile, jismani hédmot, córilor hédmot ekebare no gorónnan, córilor hédmot ekebare no gorónnan beci behétor. Yíanor harone tui goittó sódde bálai, yíanor harone ekmatro tuáñr cámittú tui sára zibonolla háram boni zaiba. Hurmote musaherat buli hoó. Zibá azibonolla háram ói zagói dé. Tin talak ói zargói dé óile, tin talakká maiyafuare abar zodi honó harone íba oinno mikká biya goijjé, talak zehétu de félaiye, íba areggúa ki goijjé goi? Biya goijjé goi. Biya goijjé báigga bála, íba zamai íba mori giyói. Otóba zamai íba ki de félaiye? Sári de félaiye. Zamai íba ki de félaiye? Sári de félaiye. Adob háraf. Otóba ehsánot toré aññí toré sári didde óile tor zamai óile tui zungu gúm zagi faribi. Tottú fuain suain asé. En ten ehsán gorí zodi biya goijjé dé íba sári de félaiye dé óile, tóile tuñí íballa abar ki goríbar cúzuk asé? Zibon salaibar cúzuk asé notun neká gorí. Kintu hurmote musaherat zibá asé, Allahu Akbar. Óuror gaat bazi, óurore gaa sibi dite zai gom laiggé. Óurolle gaat mazé bazi tákite gom laiggé, tin sinjit boi zaite gom laiggé. Óurore ador ador lage, zamaittún aró beci muhábbot lager. Jismani honó hédmot goitté zaiyóre, ezzonottú ezzonore fosóndo lagi, bála lager. Er modde óile, e bibi íba, futor bou íba, fuallai, sára zibonollai háram ói zaiboi, nauzubillahi min zalik. Etállai, futor boure matár mazé tel diya diba né zai, zehetu loi. Ítake sábdan tákiyo, uñciyar tákiyo. Honó cómoi óur biyuc ói giyói, nalat fori giyói, hámaha ki diya zaibo? Tuli luwa zaibo. E tular mazé ezzonottú ezzonor foti honó muhábbot aitó no, eçé ki muhábbot? Duniyai dúli ói zargói dé ottu eçé. Nalar théng goli mosiyot ói giyói dé, nalar théng báñgi giyói dé eçé, biyuc ói fori giyói dé óile eçé. Eçé ar cáhawotor nozor táibo né honó? Bouwottu óurolla fet foribó, óuro mone gorédde añár théng ekkán nalat foijjé dé no, hoborot goille ibá laiggé añáttu. Etollai honó musibotot foijjé dé óile, musibotottún uddár goríbolla bouwe ki gorí faribó? Hédmotolla zai faribó. Kintu cáririk, jismani hédmotor niyote Allar waste onor futor bou one háram no goijjó, onor futor bou tobu ekká matát tel dholi desa na. Añáttu théng sissé edde, añár sissé edde ekká sibi do na. Tuáñrat bicí moza lage dé. Aññí edún futor bou ain failam. Uggúa endilla hédmotor mazé bála no dekílam. Ekmatro añár fua cóñço uwar bou, fua dhoóñr uwar bou, maijjá uwar bou, bicí gom lage dé, adob ahlak. Tin rastar mazé bou íba tarif gorédde uggúa tañca hotá. Moloi sábe fúni hoódde, dada, iín kiyór tarif gorédde ká fúni sair. Bour, futor bou cóñço uwar, maijjá uwar, dhoóñr uwar tarif gorédde. Toubatillah, astagfirullah. Bou hédmot gorí din, eçé hoó niki? Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor bibiye onor maa de babare hédmot goríbo de ehsánor turóre wajib hísabe no, foroz hísabe no. Ze bibi onor hédmot gorér, sára zibon hédmot gorér de maiyafua, ekká gorí thorbetor óiye né náki no, hotát gorí talak diyóre bibir sokór faní felodde morotfuain ól. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zodi Allah taala onottún fusár goré, ó morotfua, onor bibire talak mukottún bair goijjó de ki harone, yián ekká añáráre buzai do. Ó duniyar musolman ól, tohón zodi one hoó Allah, guccár sáte ki hoói náki no hoói ná kessú no zani. Bohú manúic ól mufti sábor hañsé zaiyóre hoó de, "Uzur, añár bibire talak di de, aññí guccát táki, aññí nicá há halotor mazé talak di, aññí ki hoói no hoói ná kessú no zani." Ítare cíkai di dibo, tui zaiyóre hobi de uzurore, "Ín aññí wallah billah kessú hoói no fari, uzur, ki hoói aññí kessú hoói no fari. Aññí nicá hát accílam, Añáttu guccá uiththé dé, guccá iíne agun zoillé, agun zoillé. Ítare cíkai diyé dé zabi cór. Hoódde tui hoibi dé añáttun aññí nicá háiyi, añáttu matá gúraiyé, aññí kissú hoi no fari kiyá. Éilla hoilé córiyotot uggúa mosala asé dé, guccát táke hoiyé, guccáye íbar matá ool mool ói giyói, nicár haróne matá ool zul ói giyói. Tóile kissú no zane, tóile endilla talak diyé dé talak no foré, yían ítare cíkai diyé zone. Hoódde en hoibi. Íte zai hoódde, "Huzur, aññí wallah billah kissú hoi no fari." Imam sáb huzure hoódde, "Howa diyós talak?" "Cúdu tinnúa diyé dé huzur." Alar futalar, tui kissú hoi no faros buli tinnúa diyé dé keéngorí zanos tui? Tui kissú hoi no faros hoódde na, tor matá ool zul ói giyói. Nicá háiyoré, mod háiyoré, gaza háiyoré, yaba háiyoré, heroin háiyoré. Ki hoódde tor guccár haróne tui ki hoiyós no hoós, kissú no zanos, tor matá ool ói giyói hoódde na. Tui tinnúa diyé dé keéngorí zanos? Tóile buzá zadde, tar hotá loi haz loi ki nái, mil nái. Íba talak ki giyói, fori giyói. Eçe ar guccár sáte hoiyé dé hotá yíanoré ki gorá no zaibó? Etebar gorá no zaibó. Kintu ehón añára fotuwa loi aiccí dé huzur tarattún, huzur, aññí guccár sáte hoibólla kissú hoi no fari. Huzur, yá Allar waste mari diyé dé dostok diyoré, nisottú sain uggúa diyoré, dostok uggúa di fálana omuk madrasar mufti sáheb, íba guccár sáte diyé dé tolla, úñc giyan no accíl dé tolla, íbar ki no óiyo, talak sóhi no óiyo. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mufti mani bortoman somoyor córiyotor dhaktar. Mufti mani bortoman somoyor córiyotor dhaktar. Aññí eggúa folli dhaktaror hañsé gelé, uggúa rastar mazé dhaktor boni giyé dé, dhaktaror hañsé zodi zon dé óile, onoré zontor di saá né náki no saár? Honó honó dhaktor ókkole mattul raikké, añçó sasé mattulor bari mare dé. Íbattú ki biyaram óiye? Honó Japani biyaram óiye né saá dé. Bout boro boro dhaktor ókkol Londonottú zará boiyóre hásel goijjé, fottek dhaktoror hañsé mattul táke. Ítara eto obiggo, mattulor bari añçóttun, théngottún mari fúañre fúañre buzít fare dé íbattú ki biyaram óiye dé yían. Tóile mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar dhaktore zodi uggúa rugi giyé dé óile, íba ki farasitamol háile gom óibo, náki Flazilin háile gom óibo, náki Metrol háile gom óibo, náki honó ocút, hon ocút dile manúic íbar biyaram gom óibo, ki biyaraimma jinis yían dhaktore sek gorí saá né náki no saá? Bor dhaktorhána zaile faille aró ebbere, ki hoó de, 500 házar tiya zetún hóros no goré, ítun saábat táke ebbere. Forikká torikká di 3-4 házar zetún hóros gorai no fare, ítukkún gúrat tákibo onoré. Duniyar dhaktore zodi ki biyaram óiye de yían saibolla zodi dhaktoror mosola onuzai, dhaktoror torika onuzai, dhaktore zodi ki biyaram óiye de yían zodi barbar zodi sai fare de óile, ó bortoman zugor tobibul umma, ummotor dhaktor ól, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, bortoman zomanar mufti mani, muhaddis mani, bortoman zugor manúic ólor ruhani córiyotor dhaktor. Duniyar dhaktore zodi gónda ke gónda, 40 minit, 30 minit foijjonto ki biyarame dóijje yían zodi sek gorí sai fare de óile, one córiyotor mufti ónor fore, one íba guccár sáte talak diye hoiyé de, yían ekka emtihan gorí kella, one forikká gorí no saila, yían ki hók hotá, náki misá hotá, náki háñsa hotá, yían one córiyotor usul onuzai sabdon de óile manúic íbattún hók hotá ziyán asé yían bair no óibo na yá. Ar na hoó, eñte dostok uggúa cíl uggúa lagai di, hoto talak no fore guccár sáte diyói. En hoói zodi one zibon nan zodi ebábe rakí don de óile, wallahi billah, kiyamotor maçor din Allah taala onore zalem hísabe tiyag goríbo. Duizonor mazkáne zindigi gán de nazaiz torikar zindigi lagai diyó no one. Tahkik gorí no sai. Guccá yían hon dorozar guccá, ki harone guccá, ete lekí loi zagói niki? Dhaktoror hañsé zaiyóre añáttu en lager, en lager, en lager, en hoilé ocúd de niki? Bála dhaktor óiye de óile íbare zontori lagai, íbar fecár mafi sa, rokto mafi sa, íbar dhaibetis mafi sa, hon point asé de beggún mafi, íbare hon rug, hon ruge dóijje, hon ocúd dile bála óibo, ín sai bade ocúd de. Ar tuñí dhaktor ókkolor dhaktor, dhaktorttú foijjonto biyaram óile córiyotor mosalalla tuáñr hañsé aforé. Tuñí eto boro dhaktor ónor fore, córiyote eto boro uggúa zontor onor hátor mazé donor fore, eto boro uggúa Kurane Kerim onor sinat, eto boro fotuwar kitab, hádisor kitab one foriyóre, ar zonor foraito laiggó, ar eilla uggúa ruki aiyé de óile, íbare sikissá kibábe goríbi, yíanor onor torika no táke de óile, one mufti no óito ar. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze maiyafua onor góror mazé somfotor binimoy goróni banaiyó de no, somfotor binimoy zamailla hádiya banaiyó, zamair monor cáhida furon goríbolla, duizonor mazkáne ekkán córiyotor zindigi zahér óibolla, e duizonor mazkán diyóre nosol baribólla, Allar nobi zeno moidane hácoror modde gorbo gorít fare fán, ar añí nobir ummotor songga bicí de etolla, aziya añí gorbo goríyore hoit fari, subhanallah. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze hándanor mazé fuzziyan bicí ó, endilla hándanottún saiyóre biya goríba. Ze hándanor mazé maiyafua morotfua bicí ó, ze hándanor mazé fuzziyan bicí ó, nosol bare, endilla hándanottún saiyóre biya goríba. Keno? Añí nobi zeno kiyamotor maçor din tuáñrar e songga ín loiyóre somosto nobi ólor samne añí fohór gorí fari fán. Añí nobir ummotor songga bicí dahá za, subhanallah. Tóile ín óilde biyar moksód. Biya gorón mani añár góror mazé hoddúa óibolla aní de noó, diyoror hédmot goríbolla aní de noó. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ze góror modde diyor asé, maiyafua morotfua nonsoc asé, gór yíanor mazé honó maiyafua zibá bou banaiyó, e bouwor uore honó zulum sabai den né saiba. Moulovi sáb, aziya kúb ekkán dukkó gorí ekkán kahíni, góror kahíni buzár de. Añáttu de fetthú de. Dui bái, protom báiyolla bou ainné, boro báiyolla. Íba hédmot beggún goijjé. Ín beggúnore lalon falon goijjé, hábaiye, rañdí hábaiye, beggún hábaiye. Céce zaiyóre sóço báiyolla bou ainné íba, moulovi sáb. Bou aní baade íba zeéñtte notun notun biya gorí baade hamot zaite ekká deri ór. Amar hotá dhoóñr dhoóñr hoó cúru goijjé. Eçé ki hoó de, giya zindigi boijjé meheman aiccé de niki hoó de. Hone rañdí rañdí hába eçé golai dibo niki hoó de kamarar bútore. Noká neeler hoó de. Hotá dobor zobordos, zobordos hotá hoór. Ebar morotfuaye, sóço báiye, górottún baáir óiyore arekkán córiyot mutabek zibon haçai fare fán ekkán gór tuar. Bafo bólo naraz, báiyo naraz, beggún naraz. Kiyá? Hoó de górottún neeli zargói de óile, e górottún neeli zargói de óile, tohón eçé rañdíbolla bák boi dúa bákottún homi zargói, rañdá beggín añár matár uore uçíbo, etollá ocánti zahér gorí de, ferecani zahér gorí. Beggín ezzonottú rañdá foribó de etollá, bou uggúa zuda óiyore neeli zargói de, enolla guccá ói zargói de. Bortoman cómoi solodde obostár modde Allar waste bazi ól, onorar hañsé dorhásto, fuzzíaindóre zoto faron toto zuda gorí dibolla cesta goríban. Bortoman cómoi fuzzíaindór hamaiyé mikká sai no táki, Allah onoré zodi rot bol diyé de óile onoré one duk dán gorí one solit faron. Buijjá fori dunúzon honó boitte hosto boicco gorí soli faron endilla ódde óile ebbáku fuzzíain góror mazé bañdí no raikkár. Sóor boro górottu dur gorí dilo fut, tará añí guccár sáte bair gorí di no, ador muhábbotor sáte bair gorí di. Kiyá? Añár Allah bóliyore tuáñra tinzon kuccálor dhíke zibon no haçaiyó, ocántir zibon no haçaiyó. Kiyá? Bortoman cómoi 100 percentor modde 95 percent maiyafuainde zamaire óur óurittún alada gorí loi, zamaire eddhíkka goríyore zibon haçanor mazé bicí maiyafuain razi kúci. 95 percent maiyafuainde zehánor mazé táke, añár zamaiware keéngorí añí maa bafottú alada gorí loiyore añí ke cúke cántite zibon haçait fari. Ar na hoó cúdu ocánti, cúdu ocánti, cúdu ocánti. Cúdu ocánti ek ek din ek ek mosola loi fúlati aibó. Etollá bazi ól zaráttun nizor háter óte hamai goríbar, burá buri duní zone háibar cúzuk asé. Allar waste fuzzíain biya gorái, hoddin fore hál obosta sairé ó fut, guccá no, tuáñra ekká cúndor gorí zibon haçai faillé añára kúci, tuáñra ekká cúndor gorí duní zone alada gorí táikko. Eén hoiyóre zuda gorí donán bicí behétor. Ar na hoó, asmanottún ete borof foromon forede ekkán, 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 ekkán musibot. Keno yián, keno yián, keno yián, keno yián. Hoite hoite mere muhtaram dustó buzurgó, zobanottún emon boro boro cobdo bair gorí fela. Ze cobdor harone óne ónor bibire muhurtor bútore talak de félaiba, nauzubillah. Endilla boro boro cobdo bair gore. Tor mar raindá háitam no, tor mar górot táitam no, tor bafor hotá fúni faitam no. Aziya dinor bútore zodi tui tor ma babottú zuda ói no zos goi de óile, añí tor bát no háiyum en hoi, proyozone Malaysia zaiyum goi. Hoçé zaiyum? Malaysia zaiyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, maiyafua ibáre añára hoyek dáttun zulumor mazé sabai rakí. Dui nombor amol, górore jonnotor tukura banaibólla maiyafuare zulum gorónottún añára hefazot tákiyum. Iín óilde kiyór hotá hoóidde ziya? Górore jonnotor tukura banaibar amol. Ek nombor ki hoóidde ze? Hora ki hoó? Há? Bou banai biccót hoón jinis sai banaité hoiyé? Há. Ére tinnán jinis ebba no faileyó, dindariyot tákile, nekkariyot tákile, Kuran hádis fori zafan dóile, íba fáçaiyar zer foóliyo, goribor zer foóliyo, hala óiliyo, íbare ki banaiba? Bou banaiba. Tóile gór cánti óibo, jonnotor tukura bonibo. Dui nomboror mazé boure ki no goijjó? Zulum, zulum, zulum. Zulum keén keén gorí goré de buzá aiccé to? Há? Etollá eén hoó no foro fana. Ó fut, ki bou banaili? Añí ekkán gorí raite raibbo dháhai de, añáttu théng ekkán sissiyar de, añáre ekká théng ekkán sibi dibolla no aiyé diya. Fuaye mone goríbo de, córiyot toriyot no sar fuaye. Fuaye hoó de, tui ettór ham keén goillí, añár baffuwa endilla biyaraimma théng ekkán sibi dito no zailí. Bou zodi onore hoó, tuáñr bafó na biyaraimma, añí to araimma, théng sibi dito zailí zodi agagura át bazi zailé keén óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, bouottún hóor hórir jismani hédmotottún basi tákiba. Ó zamai, Allaye onore akol diyé, buddí diyé. E akol edde buddí onuzai onor bibire, onor ma babar hédmot goríbolla zobor no goríba, zulum no goríba. Bála, íba zodi córiyotor bútore táki hédmot gorí fare dóile yián íballa najator usila bonibo de. Íbar ma bafor bodola ma baf no ne. Kintu ma bafor bodola ma baf mani, ma bafolla ze hókum, hár etebare hono e ór órile hókum no. Ma bafolla ze hókum, hár halotor mazé córiyotor etebare ór órile kintu e hókum no. Masala becóm asé. Etolla fordanocin ma boináin ól, ó duniyar musolmanor morotfuain ól, zará góror mazé bou banaiyó, bouwore zulum no goríba. Hédmotor etebare saf no diba. Ehsanottú ór hédmot goille bála, noóile íbar kual íba façibo. Hono hono cómoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar amma jan ókkolore Allar nobi torhari kúçi diyé de endilla itihas asé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, Allar nobi prai cómoi nizor bibi aindore, amma jan hozrat ókkolore Allar nobi help goitto, musaada goitto, modot goitto. Ruthi banaite hoctó ór niki? Allar nobi hono hono cómoi ruthi banai dito, subhanallah. Zuitta dito, hána zuitta dito, torhari zuitta dito. Nizor bibire hédmot goron, nizor bibire musaada goron, nizor bibire modot goron, yián ekkán córiyotor usulor bútore, córiyotor baire noó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, goto haliyar gótona añí onorar samne boyan gorí de ki hoit faro na, tohón añáttun buzonot aiccé. Asole hono hono cómoi nizor bibire hédmot goronor zorurot asé. Añárar góror modde fotuinnar ma ocustó lage de, neçattún uçíbolla mone no hoór. Añár loi hotá hoór, beggún thík thák asé, córil beta lage de, hoctó lage de, gúmottún uçíbolla mone no hoór. Muhammad cúço baiccá fehána gorónor fore fehánattún gondó aiyér. Añí nak sibi dóri aró hoóidde, engorí fehánattú zodi gondó aiyér de óile añí íbare fun duwai din no faijjóm, faní hóros gorai no faijjóm, fehána iín añí félai din no faijjóm. Tohón bibi awaz diyóre hoódde, "Ó cámi, añára eddin no bosóttiya e gondó iín fúi fúiyoré keéngorí fehána iín añára góror baire leftinor mazé keéngorí félai diyó? Aijja eddin no baiccáwar fehána gín félaibólla zeéñtte hókum gorá giyé, mocuwara diya giyé. Aijja ekdinor fehána gín dur goitté onottún endilla hoctó lager, añára bosór ke bosór keéngorí oré fehána félaiyó?" Mere muhtaram dustó buzurgó, e awaz yián fúnor fore añí monore mone hoidde, ó mon, Allar nobi to sahabaye keram ókkolor amolor mikká sai, Allar nobi ki ki amol cíkka diye. Allar nobi hono hono cómoi nizor bibiyain ammajan hozorot ókkolore emon musaada goijje, emon modot goijje. Ammajan hozorot ókkolore torharir cómoi torhari gorí diye, sulat zalor cómoi zal théli diye, hono hono cómoi hámira makíbolla, fiça banaibolla hámira toiyar gorí diye, hono hono cómoi e athá edde ruthi inore gorom gorí diye, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehénor mazé yián aníyore añí nakor mazé hát diyore fehénagin félai diyore tohón monore mone buz di faillám. Asóle hono hono cómoi añáttu zendilla ocánti lager, añár bibittún endilla ocánti lagit fare. Añáttu zendilla aram lager, añár bibittún aramiyotor hálot tákit fare. Añí zodi bibirore sabai no diyore, maze maze zodi nizor istiri, nizor bibire zodi ekটু modot gorí de óile, hoito Allar nobir sunnotor amol goijjí de yiánor usilai Allah taala añáre yó nobir fuare hácor gorí fare, subhanallah. Fottí ekkán amol Allar nobir sáte mil háibo, etolla nobir fuare hácor goríbo en hono noó. Allah hoito onor hono ekkán amolor mikká tagai, Allah onore muhabbotor nozor sai nobi ólor fuare hácor gorí fare, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor, onor górot zodi onor cánti tuwon de óile, onor bibire hár kisimma zulumottú ki gora foribó ze? Hefazot formaibo. Huzur, iye bibi óile fak baijjar góror mazé, hé, aró hoban hono hobi duiyan óiye, beggún beçiyaindor fokkó zaddu, no, uciyar, kiyal raikkón, incállah. Incállah, beggún aibo. Tóile dui nombor mazé nizor bibire zulum no gorón, ottacár no gorón, diyorandor etebare, noncocalor etebare, ma baf hór hórir etebare. Proyozone one manúc diyore hór duwaiban, proyozone one micínot diyore hór istiri goraiban, hór istiri gora de, hór dhola de, duwainnar dháli zaiyore hór dhola baiban, tarfore onor bibire naguwari no deháiban, hosto no diban. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, tin nombor, onor gór zodi onottún cántir gór banaibólla mone hoódde óile, onor gór onottún jonnotor ek tukura banaibólla mone hoódde óile, mere muhtaram morotfuain dustó buzurgó ól, tin nombor amol ki hoit faro né? Allah taala onore foroz goijjé de amol ín ekka thík moto adai goríba. Allar foroz zodi one adai gorón de óile, Allaye onor forozor usilai Allaye onor górwalire cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Yá one nomás no foribá, ete fit barai fori táiba, cóitan intú eggúa aibó, intú eggúa aibó, duizonor mazkáne hoziya dibó, foóñitta no uçíle mottor, córiyotor mosala onuzai hoó de no uçíle fanir sitká maitté hoiyé, ete fanir sitká bou zette hádis íba fúniyóre, zamaire zette fanir sitká maijjé, e duror mazé ziyán asé yían loi dóurai loi giyé. Maiyafuaye fanir sitká maijjé, córiyotor behuda ham goijjé né hono? Hádisor modde asé, nomás foitto bou no uçódde óile otóba zamai no uçódde óile, zibá uiththó, íbaye zamaire ki goríba? Bou fanir sitká diba, bouwore fanir sitká diba. E fanir sitká diyóre ki ói zaibó? Uçí zaibó honókkan. Ehón bou hádis íba fúni, hotá ín fúni, fanir sitká mari diyé de, fanir sitká diya mazé ke bicí diyé ki, bicí giyé de bóli eriya. Uçíyóre eçe andás andás marar cúru dóijje, eçe ki ar longi hoçé ki, baloc hoçé ki, bisána hoçé ki, dere der. Kiyá? E cóitane sairó háttú aiyóre ekkán córiyotor bútore táki bou ham goijjé, kintu yíanoré córiyotor behuda banai, zamaire ek kuñta maramari dóra dóri loi giyé. Tóile amol nan aiccé de ki harone? Zamaiye córiyotor foraez, foroz amol ki no goré de tolla? Adai no goré de. Foroz amol adai goille, Allaye zedún jinis onore foroz goijjé, e foroz amol zodi one adai gorón de óile, Allaye foroz amolor usilai Allaye onor góror mazé cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Foroz amolor usilai Allaye ki cánti nazil goríbo? Góror mazé cánti nazil goríbo. Allaye Kurane Kerimor modde formar, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz ziyán asé yíanor usilai, nomazor borkote Allah taala onore somosto oclil hazottún, nafaki hazottún, munkarat hazottún, fahishat hazottún, háraf hazottún onor górore onore cánti nazil goríbo. Allah taala háraf hazottún, munkarat hazottún onore hefazot formaibo. hoó, nomás foittá, aziya eto boro háraf haz yián onor duara sáder no óito. Nomás zodi thík moto adai goittá, eto boro háraf haz yiánottú Allah taala onoré basai rakíto. Tóile eto boro musibottán góror mazé aiccé, jahannamor tukura boni giyé de kiyór harone ze? Hoón to, Allar ki adai no goré de, foroz adai no goré. Hoón óiya, ek nombor, bou banaibár somot córiyote saiyóre bou banaité hoiyé torika íba loi bou banon. Ki óibolla? Gór ki óibolla? Cántir gór óibolla. Dui nombor ki ze? Há? Ó, sorai fela de. Cántir gór banaibólla, bouwore zulumottú hefazot rakón, nirzaton no gorón, zulum no gorón. Íba onor góror meheman, íba onor góror goróni noó. Tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai zibá asé, íba zodi foraez zodi adai goré de óile, foroz amol zodi adai goré de óile, Allah pak Robbul Alamin e foroz ebadot adai gorónor usilai gór yiánor mazé cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Arekkán amol asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó góror mazé bou bananor fore gór yiánore zodi cántir gór banaibólla soón de óile, ó zamai, dui dhoilla zikir asé, e dui dhoilla zikirottún onor muk yiánore honódin háli no rakíba. Zikir ho dhoilla? Zikre lesani, zikre kolbi. Otóba zikre lesani dui prokar. Zikre lesani, mukor zikir dui dhoilla. Uggwá asé de la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibá foillé foro, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar. Zedún asan asan zikir asé, ek nombor zikir ibá gorón. Dui nombor zikir óilde Kurane Kerim telawot gorón. Dui nombor zikir ki de? Kurane Kerim telawot gorón, mere muhtaram dustó buzurgó. Zamai zodi e dui dhoilla zikir dara zodi zobanore zodi háli no raké de óile, e dui dhoilla zikir zodi zamair bútore hámaká táke de óile, Allah taala gór yiánore ekkán jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Yara Kuran Kerimoró telawot nai, ar honó zikiró mukót nai. Duan besé dibe, sárakkún duanot asé, ebbar subhanallah no forer, otoco ebbar subhanallah foille Allaye 49 kuthi neki manúic íbar amolnamot lekí dibo, alhamdulillah. Cúdu tai no, ekbar subhanallah forer de óile Allaye bóle manúic íballá jonnotor bútore uggwá kézur gas toiyar gorí dibo, alhamdulillah. Bohú fozilot asé, Uhudor faáñr ccé boro boro sóabor thal lekíbo Allah taala íbar amolnamot. Ekbar subhanallah no fori de, duanot boi táki, bazarot boi táki. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor górore zodi one cántir gór banaibólla soón de óile, cántir están banaibólla soón de óile, sair nombor amol, aññí edde onor gór ziyán asé, yíanore zikir dara bórfur gora foribó. E zikir hoito zobani, hoito kolbor bútore mone mone zikir goriba, hoito zoban diyore dui dhoilla zikir goriba, onottú aiyé de zikir goriba, otóba Kurane Kerimor telawot goriba. E zikir zodi gór yiánor bútore táke de óile, Allah taala e ze maiyafuare góror mazé bou banaiye, gór yiánore ekkán cántir tukura banai dibo, alhamdulillah. Fañs nombor, fañs nombor hoi, erfore morotfuaindór ikká de. Fañs nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze góror modde ek nombor amol faa giyé, dui nombor amol faa giyé, tin nombor amol faa giyé, sair nombor amol faa giyé, fañs nomboror mazé zodi bou háraf óileyo, ocánti dahá zaileyo, morotfuaye zodi sobor gorónor madda zurai faijjé de óile, Allah taala gór yiánore cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Hono hono somoi bou to bou, ibá to insan, ibá uggwá maiyafua, ibá hono jinnat no, feresta no. Ibáttu hono hono somoi zobanottún, mukottún doro doro hotá bair óit fare, mukottún, zobanottún beakoli hotá bair óit fare. Íbattún honódin endilla mukóttun belahis hotá bair óit fare. Hoito córiyot birodí ói giyói, hoito córiyotor mukálofot ói giyói, hoito onor maar gaore foijjé, babar gaore foijjé, bái boinaindor gaore foijjé, onor gaore foijjé. Endilla bela zorurot honó zodi betailla hotá bair ói dóile, ó cami, one ekké sobor goríba. E soboror usila loi Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotir tukura banai dibo, alhamdulillah. E fañssán amol zodi morotfuar fokkóttun zodi fa za dóile, Allah taala gór yíanore jonnotor ek tukura banai dibo, mere muhtarom dustó buzurgó. Abar maiyafuattú zodi óuro gór yíanore, zamair gór yíanore zodi cántir gór banaibolla mone hoó dóile, ek nombor amol, ó maiyafua, onor cami zodi dui dhoilla zodi hókum diye dóile, ek dhoilla hókum, e hókumor nam óilde, zamair zodi caririk zodi honó zodi tokaza táke dóile, jismani honó tokaza táke dóile, tokaza yían fura goríbolla zodi onore hókum diye dóile, onore dawot diye dóile, ó maiyafua, ek nombor one dawot yían kobul goijjó dóile, Allah taala onor gór yíanore cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, emon naforman maiyafuain asé, zamaiye dhakónor fori, ó zamair tifti mithaibolla, zamair monor háhis fura goríbolla, ze maiyafua zamair hotar baire, zamair bisánar maze no aiyé, zamair bisánattún dure táikke, sára rait bór zodi táikke dóileyo, e raitor bútore zodi maiyafua íba mara za dóile, maiyafua íba ek kisim jahannomi maiyafua íba mara zaibo, nauzubillah. Ibálla zetukkún zamair hotá, zamair order onuzai, zamair cáhida mithaibolla zetukkún sára no de, Allar nobi formar, etukkún foijjonto ferestaye e maiyafua íbarore lanot bazat tákibo, nauzubillah. Ohór ohór asé góror maze eilla maiyafuain. Uggúa asé de, kissúkkun ki hoó de, kúsakusi don, kuththakuri don. Íbar maze ek kisimma moza asé. Ek din zagara, ek din piyar. Ek din hoziya dile arek din bálobacá, muhábbot. Ín tará tará asé bútore bútore. Ekká gorí guccá óiye, arbar hotún fore muhábbot, íba óilde muhábbotor guccá. Ar uggúa asé de ducmoni guccá, ducmoni guccá. Zamai ól, ó maiyafuain ól, monot rakíba sára zibonor ekkán hotá. Sára zibonor monot rakíba. Zamaiye zedún hotá loiyóre tuáñrore guccá, more foijjonto, ín beggúnore edde háttú dile, ekkán jinisore zodi edde háttú de dóile yíanor falla bari óibo, yían óilde zamaittún onor tokaza óde, onor muhábbot lage de, ador lage de, sulat zamaiye dhahát de hálotor maze zamair cáhida fura no goré dóile, yattín aró nikkiricto hotá zamair sámne, yattín aró niforoti tuáñre ar no lage, yían sobsaite boro niforot lage de somoi tuáñre. Etolla bou maiyafua cúndor cúndor fitfat, borot, orot beggún asé. Kintu ektu gaddari dahá, ektu fókor dahá, ohónkar dahá, tokobburi dahá. Zamai dhaikké no za, honó somoi rait guzorai diyé, rait haçai diyé, Kúdar kosom gorí hoóir, zodi mufti sábor bou, muháddis sábor bou, alem, héndilla mastor, daktor, injiniyar, dami maincór bou óileyo, tui asóle dami maincór bou noó, tui uggúa naforman bou, naforman bou tui. Tui naforman bibi. Etolla ek nombor mere muhtarom dustó buzurgó, ó ma, onor gór ziyán asé, yíanore zodi one cántir gór banaibolla soón dóile, zamai zendilla fañssán hók adai goille gór yíanore cántir gór banai faribó hoóye, oneyo hoekkán hók zodi adai gorón dóile onor górore cántir gór banai faribó. Ek nombor gór, onor zamai zodi onore zodi dawot diye dóile nizor háhicát mithaibolla, onore muhábbotor nozore zodi dawot diye dóile, onor cámir dawot yían kobul gorí sára diye dóile, Kúdar kosom gorí hoór, gór yíanore Allah taala cántir gór banai dibo, incaallah. Yían óilde jismani hók adai goríbolla. Dui nombor hók mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól. Zamai zodi onore, zodi one córiyotor muafek, zodi córiyotor honó hók adai goríbolla, córi ebadotor honó hók adai goríbolla zodi zamai zodi onore dawot diye dóile mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól, onottún cámiye córiyotor bútore tákiyóre hókum goijjé de hókum yíanore onottún mana foribó. Zamai nomás foitté hoódde óile hotá mana foribó náki no foribó de? Córiyotor hókum. Zamai zodi Azanor thaim ói giyé, toratori uzu banaiyóre redi ói zagói. Eén hoódde óile toratori óre hotá yían mana foribó náki no foribó ze? Zamaiye zodi hoó, marketor mazé zodiyó folanar bou folanar zerfua zak zak zaileyó, tui zai faittí no. Aññí guná ín matát loi no faijjúm. Ítara loi faredde, ítarar matá dhoóñr. Aññí loi faittám no. Eén hoódde óile, bouwóttun marketot zonottú basi táa foribó náki no foribó? Náki eén? Ítara zar, aññí ki zani faridde? Eén hoóir zodi onora kaindon de óile, onor gór yían ar cántir gór no tákibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cámiye zodi ejazot no dedde óile, one onor maa de babar mora muk foijjonto saito zai no fariba. Hono hono cómoi talak uggúa diyé de emon feñsai diyé, súrai no fare fán gorí diyé ebbere. Tui zodi tor maa de babar loi hotá hoódde óile, tor maa de babar górot zoódde óile tui tin talak. Kúb kothín talak íba. Ehón maa de babar loi hotá no hoi ki faribó né? Maa de babare no zai ki faribó né? Hámaha zaa foribó. Kintu zaile mottor ki fori zargói? Talak fori zargói. بہت مشکل، بچانا بہت کٹھن ہے، بہت مشکل ہے۔ Tohón hókkani alemor hañsé zaiba, onoré torika dahái dibo, keéngorí basibó de yían. Eçé hoilé sodor bodor gorí félaiben. Endilla zodi talak diyó de óile nizor bibiré, tor boro górot zoódde óile tui tin talak, eén no hoiya. Añár ejazot sára zoódde óile tui tin talak, eén hoilé uggúa basibar cúzuk asé. Íte ejazot dile zait farettó. Kintu íba hoón sára, tor boro górot zoódde óile tin talak, tor maa babar loi bábin endilla hotá hoódde óile tin talak. Hotún bade hoódde añár ejazot sára. Eçé hotún bade hoilé ar eçé zuk óito no, eçé óito no. Mazkáne zibá fáka maijjó, zibá kissú sinta gorí bade hoiyó, íba ar no lagibó eçé. Tuáñr yían ham no óibo ar, uán ham óigiyoi. Eçé abar hoódde aññí toré foóila no zaibólla mana goijjí toó. Ehón toré ejazot dir, ehón ejazot dile ham óito no. Hotá hoité tuñí keén hoiyó? Tor maa babar loi hotá hoódde óile, tor maa babar górot zoódde óile tin talak. Yían eto boro muckil hotá óigiyoi. Erfore de tuñí ejazot dile abar zai faittó no kiyá? Tuñí ejazot dile zai faribá hoódde hotá yían tuñí talak dibar cómot no hoó tolla. Buzái no fari Allah. Ei mosálagan kintu beci, beci. Añár mobailor modde homot 20-25 zonor mosála ehóno asé. Ehóno asé. Cúde erimma mosála, cúde erimma mosála. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Ó maiyafua, zamair mon hóraf no fán, zamair monor mazé ocánti no aiyó fán. Onor zamair gór ziyán asé, yíanoré zodi one jonnotor thukura banaibólla soón de óile, endilla cántir thukura banaibólla soón de óile, dui nombor amol, zamai zodi onor córiyotor honó foroz bidan adai goríbolla hókum diyé de óile, Allar waste one hókum yíanoré hoctó goríyore hókum manor ekká mani loiba. En noó, maincór maiyafuain beggín zar, sodori sabor maiyafua zar, añára kiyá zai faittám, en noó. E guná iín aññí cámiye matát loi no faijjúm, toré aññí marketot loi zai faittám noó. Zorurote hoóriba añctobar aní faijjúm toré daháibolla. Añára tó bazarot aiyí de, ek mottot mobail duan guñça kemera gorí félai. Duan guñça kemera gorí górot loi zai. Hoó, toóñttu honná cúndor laiggé hoó. Ibá cúndor laiggé, en hoilé ibá loi zai de. Biccác no zon falla. Manúic zibá waz goríba, tui zodi amol ín no táke, Allaye íbar uñth iínoré kiyamotor maçor din agunor keñsi di di haçi félaibo hoódde. Etolla aññí amol gorí diyan onorar talim di di, wallahi. Aññí duanot ailé, ebábe duan kemera gorí, hoór cúndor lage de íba kúli ri, íba ekká kúlo sai, tuáñr bábire ekká daháibolla, en hoi kúli cúndor gorí górot loi zai, íba ainno ya, en hoilé tohón aní de. Mazé mazé lari sai, duanot tuáñra no zaiba néki, engori manúic zadde. Bar bar ekkán hotá hoó. Hoóde aññí zodi marketot zaidde óile, añár mottán zodi marketot aigiyé de óile, folanar zerfua folanar bou marketot moijjé hotá en no hoibo maincé. Hoóde aññí yíanor dhor marketot no zai. Tohón dilor bútottu dua aiyé, háire Allah, ó Allah, tuñí añáráre endilla nekkar maiyafuaindor zamaiké banaiyó Allah. Age hoitó de, zamai nekkar óile añáráre ekká jonnotot loi zana hone hobo. Ehón añáráttu hoóni aiyé de, añárár bibiaindor hálot dekíle, Allah, añár bibir amol añár amolottún aró bála. Yíanor usíle zodi jonnot dodde óile, bibir wasete añáre ekká jonnotot diyó na, añáráttu ílla hoitó mone hoó dilor bútottu. Bola zuri loi zarir dekón, beraitó no za. Bola zuri, bola zuri. Hoóide Koksbazar sagor farot dami dami hótel asé, tuñí intu saáiba de bar kúla nela noforibó. Éçe dami hótel loi tuñí ke samondor sót saáiba de keén hoóide? Éçe zai Allah taala ze mani zebá feddá goir, fanir goir, iín Allar kudurot, doriya Allar kudurot, sagor Allar kudurot, bali Allar kudurot, gas fatala, iín beggín Allar kudurot. Iín sai sai hodún maincé iborot hásil goittó zan. Ekkán no zaiba né? Óde éilla iborot hásil gorón nan foros noó, ebbe kiyamot foijjonto no loi zai añáre. Zaibolla zudu no goré de. Ar añárar une marketot no loi zedde yián óile ze koziya, babbare babba, maramari, surasuri, ar duizon, tinzone sura loi no, faidda tiyattu ai sura goré, ki óiye de? Hóde ki hóde, giya marketot loi zaire, ar hór ai basi loiyum hoi de yián, kobul no goré de yián óile bóle maramari sura. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor gór gánore zamaiye zendilla fañssán amol diyóre jonnotor tukura banaiyé, onottún hoekkán amol diyóre gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura bana foribó. Ek nombor amol, zamaiye zodi jismani hono jinis zodi tokaza goré de óile yíanore fura gorón, yían onor zimmadari. Dui nombor, ze amol diyóre onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai faribá. Yían óile zamaiye zodi hono foroz amolor zodi dawot diyé de óile, nomazor dawot diyé onore, ruzar dawot diyé onore, endilla gorib miskin ókkolore hadiya tufa dibolla, sodka goribolla dawot diyé, ó nekkar maiyafua, onottún cámiye córiyotor bútore tákiyore hókum diyé de, hókum yíanore mani lon nan, amol gorón nan one maiyafuaré foroz ói zagói. E duiyán amol zodi onor bútore faa giyé de óile dui nombor amol, Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamaittún dui dhoilla somfot táke, ho dhoilla somfot? Ekkán óilde zamair somfot, tuáñr ziyán corom zaga asé, yían óilde zamair ek dóronor somfot, mere muhtaram dustó buzurgó. Dui nombor somfot, zamaiye zodi onore hono tiañ foicá zoma diyé de óile, zaga zomin todaruki goríbolla, saibolla diyé de óile, e somfot ín zamair somfot, dui dhoilla somfot únore zodi one hók ín zodi adai goijjó de óile, zamai sára e onor nabir nisor zaga yían pitibir hono manúicolla estemal no goró. Ekmatro onor cámi sára, zamai sára hono kiyólla one háraf hazor maze camil no. Ó ma, Allah pak Robbul Alamin e zamair ek nombor hók yían adai goijjó de etolla onor góror modde Allah taala cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Erfore zamair mal doulot zun asé, duan besé de óile duano mal doulot, bazar táke de óile bazaro zamair fokkottún yían mal doulot, biça ziyán asé yíano zamair mal doulot, zamair horonso táke de óile, hótiyan táke de óile, zaga zomin táke de óile, íno mal doulot, zamai bebsa gorí foicá aniyóre onore zoma diyé, íno zamair mal doulot, ínore zodi one hók zodi adai goijjón de óile, Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? Ek nombor, ek nombor ki ze? Jismani hono tokaza goré de óile yían ki gorón? Fura gorón. Dui nombor, Allar diya foroz amolor hókum de óile ki gorón? Fura gorón. Tin nombor, zamair ze somfot onor córilor bútore asé, somfot yíanor ki gorón? Faháradari gorón, oinno mikká estemal no gorón. Sair nombor, zamair ze mal doulot asé, onor córilor baire, dóron ki asé, córno, sandi, zamai rakí de diyo, tiañ foicá zun asé, zin onor córilor jus noó, ín zodi one hók zodi adai goijjó de óile, sairgán, Allah taala onor górore cántir tukura banai dibo, alhamdulillah. Fañsgán, fañs nombor maze mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai zendilla soboror madda diyóre gór yíanore jonnotor tukura banai, ó fordanocin maa boináin ól, one zodi soboror maiddom diyóre gór ziyán asé yíanore soboror maiddom diyóre zodi one thánda rakí faijjó de óile, Allah taala e soboror wasitaye onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, waz beci goron hono moksod noó, uddecco noó. Ó morotfuain ól, azibon bohu mosola funilam, bohu fozilotor hotá funilam. Aijja óite loire morotfuain de fañsgán, maiyafuar fokkóttun fañskán, morotfuar bour fokkóttun, morotfuar fokkóttun milaiyóre fañskán, maiyafuar fokkóttun milaiyóre fañskán. E fañskán fañskán zodi aññí edde zodi hók adai goijjí de óile, kitab ola formar, gór yíanore Allah taala ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar góror jahannamor tukura banonnan añára no sai, añárar gór yían jahannamor indon bononnan, oinor hola bononnan añára no sai. Onor górgan zodi one cánti rakí faijjó de óile, onor ofisot zaileyó cánti, onor bazarot zaileyó cánti, onor iskulot zaileyó cánti, onor madrasa mosjidot zaileyó cánti. Ar na hoi hótib óileyó ocánti, imam óileyó ocánti, hedmastor óileyó ocánti, daktor injiniyar óileyó ocánti, zimmadar óileyó ocánti, mufti muhaddes sáb óileyó ocánti, manúic íbar cánti ar kofalot nái. Ekmatro górgan jahannamor tukura banonor harone. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añára fañskán fañskán amol iín gorí, añárar górore jonnotor tukura banai faijjum né incállah? Faijjum né incállah? E udur hotá age hoiyí de inor dhikká miyaiya zuwaiya mikká giyé, notun wazor dhikká no lager. Eilla mikká mikká lager falla de. Asole bortoman somazor modde añárar góre góre e biyaram ín bicí sole. Bicí biyaram ín. Zamaiye bour cahida fura no gore, ratiya bisana alada gori táke, guccá ói táke. Yián to hottór guná, hottór naformainna guná. Yián zodi hókkani maiyafua de óile, maiyafua íbar beggún thík thák táke de óile, ettór bura ham yián honódin gorí no fare. Etolla na dum dum de ebbe dóri. Ar maiyafua zamair hotá fúni de nomaz san thík rakíle, foroz ebadot thík raké de óile, gór yíanor modde honódin ocánti aibar hotá asé? Nomazor wasetaye Allar Kuranor fotowa, Allaye Kuranor modde hoiyé nomazor usilaye Allah manúic íbare dhoóñr dhoóñr bifod afod musibotottú hefazot formaibo, alhamdulillah.